Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar hókumot loi UNHCR loiyóre ahér mulakat óiye dé dehá zar. Zetará niki zanibólla bóliyóre entezar gorí roiyó, onorálla loiyóre aiccí. Onoráre aññí hóbor cúru goríbar age diyán hotá kiliyar gorí dir. Ekkán óilde ziyán hóbor asé dé asé, yíanoré 1 minitor bútore onoráre aññí buzái di fariyum. Agor zodi kessú detailor sáte, tofsilor sáte zainto sódden hoilé, 10 minitor lamar bútore onoráre buzáiyum. Te hísabe zetará niki 1 minitor bútore buzíto sódde asé, ítara tuáñra tuaiyóre social mediar mazé nize baze foriyóre buzógoi. Zetará niki detailor sáte buzíto sódde asé, ítara video ibáre fúno. Buijjó né? Háir, incállah, aññí lamba no gorí sidá cúru gorír. Aziya tarík óilde 12 tarík February 2026. Aziya din óilde bicíbbar. Toi hóbor ziyán niki onoráre buzái didde asé, mamala yían gotá háli óiye, te onoráre aññí aziya buzái diyé, buijjó né? Ende aññí aziya binna banair hóbor yían óite fare, onorá aziya fúniba aziya. Te háir, Malaysia decór UNHCR or head zibá niki Miss Louise asé dé asé, íbar torfóttu Malaysia decór zibá niki Home Minister asé, buijjó né? Yáto montori dalam nigiri en hoilé hoi fariba, zibár nam óilde Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail zibá asé, tañíre Malaysiar UNHCR or torfóttu dawot diyé mulakat óibolla, miting goríbolla, mocuwara goríbolla, zikká hoibá hobo nai, buijjó né? Te Malaysiar Home Minister or torfóttu no dawot kobul goijjé, kobul gorí baade ítara dol óiyore hotábattára ókkol hoiyé, ki ki hoiyé dé, ki ki goijjé dé, inor babote Malaysiar zibá niki KDN or website asé, íbar mazé barí gorí ekká gorí short gorí óre leikké. Malaysiar bodda ze niki media asé dé asé, ére bútore uggúa duwá mediar mazé kessú detailor sáte leikké dé asé, ítara mani reporter ókkole Home Minister ottu fusár gorí baade detail gorí leikké diyé, te ziyán detail leikké dé asé yían onoráre hoiyé na, buijjó né? Tahér ítara zibá niki dol óiye dé asé, mocuwara goijjé dé asé, miting goijjé dé asé, e mulakat zibá goijjé dé asé, íba gorónor wojó dé ek lombor mazé Malaysia decór hókumot loiyóre, UNHCR loiyóre, zibá niki mili zuliyóre ham gorá zibá asé, taaluk zibá asé dé asé, íbare bála goríbolla, mani aró dháke goríbolla bóliyóre. Buijjó né? Dui lombor mazé endilla onorá already hoi faro, Malaysia decór mazé hókumotor torfóttu elan goijjé dé already yar age, soledde 2026 or Januarir 1 tarikóttu dóra dóriyóre Malaysia decór hókumotor torfóttu zibá niki DPP register gorédde asé. Buijjó né? Te register íba hoçé gorédde already onorá hoi faro, UNHCR torfóttu elan goijjé dé asé. Already ehón soledde thaimor mazé foila hissá zibá asé íba Malaysia decór ziín niki dipu tahanan asé, yáto detention center asé, yáto ziyólot asé dé ziín niki refugee ókkol asé, ítarare gorédde foila hissá. Ítarar baade oinno gínore goríbo dé already onorá hoi faro. Toi e zibá niki register gorédde asé, íbare endilla aró ekkán nam diyé dé asé, ó dodúa. Buzí faijjó né? Zibá niki hoito sadden hoddé hoilé pelaksanaan proses penentuan status yáto pendaftaran pelarian, PSP, en hoiyére nam diyé dé asé, buijjó né? Yáni pelarian ókkol, refugee ókkolore zibá niki register gorédde asé, yáni confirm gorédde asé, honnúa, Malaysia decór hókumotor torfóttu zibá niki register gorédde íbar age, íbar babote yar age boutbar onoráre aññí detail sáte tofsil goijjílam dé asé, onorá no fúno dé hoddé hoilé, onoráre barí gorí arekká gorí buzái di, yáni Malaysiar hókumotor torfóttu refugee ókkolore dubara register gorédde, zedún refugee ókkol asé dé asé, ítarar furafuri full biodata malumat Malaysia decór hókumote fon. Dui lombor mazé zedúkkun niki refugee boniyóre Malaysia decór mazé asé dé asé, ín waki ki refugee layek, yáto refugee layek no. Refugee layek ziín niki asé dé asé, ítara ate card dórer, thík asé. Ar kessú maincé endilla refugee boniyóre card dóredde asé, onorá hoi faro, mesal dóro, aññí honikkáre honó hásor goríyore hoidde noó. Bangladecór Koksabazaror lamar mazé bicí Bangali ókkol asé, zetará niki Rohingya boniyóre UNHCR or card estemal gorér. Bormar decót aró bout dhoilla koum ókkol asé, zetará niki refugee layek no, yar baade yó Malaysia mazé aiyére refugee boni táke, zendilla niki Mokdum dhoilla, bodhoilla, Hindu, Borgo, bout dhoilla dekíba. Buijjó né? Te endilla aró oinno oinno decót asé, buijjó né? Te endilla íinore ki gorédde, confirm gorédde, onoráre aññí eçé hoilam dé asé, eçé pelaksanaan proses penentuan status, penentuan status hoóde sóiyi gorón, confirm gorón status zibá asé, buijjó né? Ei refugee ókkolor babote onoráre ehón aññí nam diyé dé, yar age nam yián ítara goijjé dé nái, yián estemal goijjé dé nái, buijjó né? PSP hoiyére. Te háir, e zibá niki asan zuban mazé hoito sailé DPP register gorédde asé hókumotor torfóttu, íbar mazé Malaysiar UNHCR or torfóttu ki modot gorí fariyum, Buijjó né, mili zuli ham yíanoré asan goríbolla, yíanor babotiyo UNHCR or torfóttu, Malaysia decór, mane Home Minister or torfóttu ki goijjé, dorhas goijjé, fusár goijjé. Buijjó né, táke ham zibá process goródde asé íba aró asan fán. Yar baade Malaysiar zibá niki head, Miss Louise asé de asé, íbar loiyóre dola óibolla buliyóre Malaysia decór zibá niki Home Minister asé, sirif íba ekzon giyé de no, aró oinno oinno zono giyé de asé. For example hísabe hoitó sadden hoilé Malaysia decór zibá niki KDN or zibá niki Timbalan Ketua Setiausaha zibá niki asé de asé, zibáre barimma hoitó sailé Dato Haji Mokhzan bin Mohiuddin zibá asé, íba yó giyé de asé. Yar baade Malaysia decór immigration or boro dui lombor zibá niki asé, buijjó né, zibáre barimma hoó de Dato Lukman Effendi bin Romli, íba óilde Timbalan Ketua Pengarah Operasi Jawatan Immigration Malaysia. Íba baade endilla aró zibá niki KDN or aró endilla aró dui tin zon sair zon officer giyé de asé wa, buijjó né, fulicor torfóttu no. Tahar yar baade last ottu hoitó sadden hoddé hoilé ítara zibá niki mulakat goijjé de asé, dola óiye de asé, mocowarat goijjé de asé, íbar zoriya yíano zahir ódde ki Malaysia decór hókumot loiyóre, UNHCR loiyóre, ziín niki pelarian refugee ókkol asé de asé, ítaralla buliyóre ziín niki process wagera dhoilla borilla goródde asé, iínoré bála goríbo. Te hér bái enol, aró hoitó sadden hoilé lamba cura beci asé, onoráre añí kessú mesal tesal diyóre hoiyí aga goijjá. Buijjó né? Toi añí hoi fari añárar koumor bútore kessú báiyain asé de 1 minitor bútore fúnoiya. Ar kessú manúic asé de 1 minitor bútore hoilé no fúne, no buzé, ki hoiyé de buzí no failé hanzari óre félai de félé, étolla buliyóre onoráre añí kessú mesal di hoiyí, kobi kobar lamba gorí video banaitó mone hoó de no. Buijjó né, nizottún thaim nái. Yar baade yó no buzé de étolla mesal diyóre fua foré dua. Kessú maincé ek hotát buzí félé, ar kessú maincóre mesal di fua foré. Te hér bái enol, ehón zibá niki last ottu yían hobolla saidde, zibá niki ítara register megister uwán yían gorór hoddé asé, iín hoddúr óiye de, keén keén óiye de, ar mumikattu hondilla goríbo de, iínor babote kessú clearly hókumotor torfóttu yáto UNHCR or torfóttu elan no goré. Agor zodi elan goré den hoddé hoilé, incállah onorálla loiyóre azaibó. Te lekin goto haliya zibá niki Malaysiar hókumot loiyóre, UNHCR loiyóre dola óiye de asé, dola mocuwara íba kiyólla óiye de, yíanor kessú húlasa bari goríyore maincé zani faribólla buli Malaysia decór oinno oinno department yáto media ókkole ze honó ki ze sar area ítara zani faribólla buli bari gorí húlasa zanaiyé. Te ar baki ki ki óibo de no óibo de ítara zodi elan goré den hoddé hoilé incállah añára zani faijjum. Te onorá ekkán hotá monot rakíba hámica, añár torfóttu zodi zainto só den hoddé hoilé tuáñra nize fori buzí zano de hoilé honó tension nái. Ze tará no buzó de asé, añár torfóttu fúniyore buzíbolla só den hoilé Facebook ot só den hoilé tuáñra follow gorí rakíba Rohingya Reality TV re, YouTube ot só den hoilé subscribe gorí rakíba, añí tulibar sáñte sáñte tuáñrar hañsé foóñse fán. Buijjó né? Te hér, mumikattu zodi Malaysia decór hókumotor torfóttu yáto UNHCR or torfóttu ar ki ki gorédde, no gorédde, ki ki óibo de, no óibo de, incállah hoó den hoilé onorálla loiyóre aiccúm añí. Te hér, Malaysia decór hókumot loiyóre, UNHCR loiyóre endilla goríyore mulakat no óde, endilla dola no óde beci deri ór. Lekin ya dola óiye, toi ki ki hoiyé, ki ki no goré, iín ítara afosor mazé zane, buijjó né? Toi ítara elan goillé zani faijjum, elan no goillé honó no zaniyum. Agor zodi ítara goré den hoilé ziyán niki mocuwara goijjé, yían dekíyum añára bekkúne. E thaimor mazé onoráre zanaité asani óibo. Háir, acá gorí onorá buzí faijjó, aijjar hóbor óilde eddur. Te Allattú dua gorim hámica añára, especially omozlum Rohingya koum inolla, ze tará ziyólor mazé duk fadde asé, aijja bosórottú bosórot, honókkan wasita loiyóre tará rehái faibolla buli. Ar ziín niki hodún kaáth táth sóra duk fadde asé, lora sora gorí no farer, ítaraye faibolla buli óre kaáth táth. Te ar uitarare yó hoirúwa, ziín niki over smart hodún ciyana manúic asé óiya, endilla óibo bóle Malaysiar mazé bou fuain eksáte asé né nái, bekkúnore aníyore hodún fattarazi goré diya, honókkan ham óibar age báñgi do de, faille iínoré bondó goró. Saiyó bane enol ocánti óiba, yar age Malaysiar hókumotor torfóttu DPP register goijjum hoi elan goríyore dui sátta no. Malaysiar Langkawi mazé buth hodún aiyóre manúic dhufiyóre fura Malaysia decór mazé toltolai de deikkó né onorá. Endilla yar age bicí mamala ókkol endilla óilde asé. Honókkan hókumotor torfóttu, UNHCR or torfóttu honókkan ham goríyum en hoóde, mani waki no dó goré. Añárar koumor bútore bec buzí asó dó, en óibo, un óibo hoi, baade hálotoré gorom gorí félo. Buijjó né? Hókumotor torfóttu, UNHCR or torfóttu honókkan ham goittó mone hoódde hoilé, ítarar dil erada zibá asé de asé íba bodoli féle. Ítara hoóde koum iínoré hoóde asé de ítara aró bála goittó sailé de hoilé aró aníyoré hoóde matá uore tension foóñsa, en un, aza faza, dhoilla bodhoilla. Buijjó né? Toi háir. Honókkan decór mazé tákor, ze decót asó, e decór kanunoré manonnán zoruri. Tuñí ze decót asó, dec yíanor mazé tuñí refugee, tuñí e decitta no. E decitta maincór dúa zodi hosúri goró den hoddé hoilé, kanun motabek tarár uore karwai goré, añára tuáñrar hottóran hotá, refugee. Buijjó né? Te háir, assalamu alaikum.